Hi guys, welcome back to my channel. Aji to ice cream khabole aise, sati duijon. To ice cream la flavor bhi etu khan ase. Aro tai bi Assam la ase koise, etu Assamese manu Bijan na? Biju. Biju. Oh, tai la naam. Aro etu ice cream la flavor tu etu khan ase de. Etu Dimapur te ase de. Half Nagarjan te. Apun kunba khabo mon thakile ahibi. Poisa tu apun khan dibi, moikhan ekla te khabo. Aro etu ice cream, etu 80 la tu kinika ase etu? Kiman scoop ahe etu? To ekta ase small size. Flavor khan to Alfonso mango ase, fruit overload, banana, strawberry, dark chocolate, aro roasted California almonds, peach blast. Acha. Etu khan. To GST milai na? GST milai kena 95, 94. 94 hobo na? Acha, acha, acha. Thik ase, to duita ka. Aru flavor to Ki flavor dibo? Apni la hisab te ki best ase, etu di dibi. Na? Strawberry khabo? Strawberry, chalo, chalo, chalo. Ene apni la hisab te di dibi. To ekta to ena hobo. Ekta strawberry, ekta alag dibo na? Ekta to alag di dibi na? Acha, acha. To apni ki khabo, butterscotch na? Khushi. Ekta to butterscotch di dibi na? Chalo. Ice cream flavor di enika ase de. Che, etu strawberry na? Strawberry. Aro etu butterscotch. Butterscotch. Etu family pack take away khan ase de etu. Aro etu black forest cake, cake to ekta ase naki? Ekta ase. Aro etu Half Nagarjan te ase de. Dukan tu etu ase de. Che. Ekdam bhal ase. Neat and clean ase. Ekdam sapha saphi ase de. Apni khan bi ahi kena try kuribi. To, poisa to kiman hoise koisile? 172. 172 na? Chala, chala. Cho, test your. Taste kuri sabo. Etu tu butterscotch aro etu on my right, etu strawberry. Etu kuntu wala taste hobo, moi kobo de. Bhal ase to. Kitu bhal ase? Kobo napare, duitai bhal ase. Duitai bhal ase, ekdam solid. Chalo, etu kha pichete aro kobo de. Go. Etu strawberry flavor la ase de, khabole ekdam bhal ase. Dimapur te toh bishi gorom ase na. Enika ahina ketiaba ice cream khabi de. Half Nagarjan te ase, near Axis Bank. Mamuli mitha nai. Etu family, aman time pass time te Saturday, Sunday, enika time te family khan loi na ahina khabo pare. Jaga bi bhal ase. Aro ice cream bi eman mitha. Apni khan bi taste kuri sabi. Bishi bhal para khai ase de. Tai ke, tai la video khichi khichi moi bi thok pelai dise moi bi. Tai para koa nishina kun kun para tai la video sai ase. Like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Sob manu, sob Naga manu ase. Moi bi Naga manu kiman jon YouTubers khan ase, moi bi like kuri diye. Aro oi, share bi kuri dibi, apni sob ekjon ekjon para ena kura support kuri thakibi. Moi la friend ke, tai laga channel tu Boto Shoy. Botoka Shoy Vlogs. Botoka Shoy Vlogs. Thank you. Thanks de, apni enika koi dia para. Wow. So, etu Basket Robins na? Yes, Basket Robins. Tai la manager ase de. So, apni bi ene kunba moikhan la viewers khan ke kiba kibi kobo mon thakile kobi. Etu to Half Nagarjan near Axis Bank na? Etu la osor te ase. Moikhan morning 10 baje para rati 8:30 ena tak khule. Only Sunday bon thake. Hoi. Only Sunday bon thake na. To Alag te to anytime khola thake. Oh, acha, acha. Thik ase to. Next time bi ahina khabo. Acha, acha, thank you. Cho. To aji la video to imane kuribo, ice cream bi khai loise. To next video te log hobo de, cho, bye bye.